siab li ces peb twb tuaj deb deb tsev ces peb pais lawm nram hav no peb mus ua mov yom. No ces tod ces peb mus ua ua ke kiag xwb na. Peb cov no ces muaj xwb tiag. Txog kev tshuam, tos heev nkawd cas. Txog kev tshuam ces wb mus no nrad, neb mus no tod. Neb mus tod los tau, wb mus tom no los tau. Wb mus no yom. Lawm, tuaj ua ke mas yuav tsum mus ua ke, seb leej sib xeem ne, nej khav tau npaum seb leej twg xub tag na. Neb kam mus ua ke na, koj puas kheem laj na? Koj hais ntawd tab sis tus koj hais ntawd thiab no ces sim thiab paub, peb mus ua ke ua ke. Peb mus ua ke thiab paub tias kuv yog li cas koj yog li cas. Dua ib zaug ua ke, ua ke ntshe xyov. Tuaj deb thiab ces. Npaj, Npaj Sab, thiab Npaj Xawm, thiab ua no na, txog no ces yog peb sib ntseeg siab ua no, ces peb ua ke no, ua no neb ua no neb, suav ib ob peb seb leej twg xub tag. Yog li ntawd no koj khav khav, xeem kiag yom, zaum no na, wb xeem kiag na, xeem kiag tso seb leej twg xub tag leej twg ho xub ua no. Yog ua ntawd yom. Yog koj ntub ntub ho nkawd puas ntub ne yom? Koj puas ntub, ntub ntau no. Koj xub tag yog kuv xwb. Wb mas tam ceeb no. No mas peb twb mus tid lawm ces no peb mus pem no yog. Pem no, pem no, fab me ntsis lawm tsis pom. Peb plaub tug no mas peb tsum koom siab na mas peb mus qhov twg peb mus ua ke. Rov qab mus ke na, peb pw siab mus no. Ua ke li no mas sib xeem thiab muaj qhov ceev ceev na. Tej kwv tij ces hais no xav, wb ob tug hluas nkauj ntawd wb ua ke tas li thiab ua zaum twg los ua tus qub xwb yuav tsis khav yog. Peb sib pw siab mus no lawm ces ua no xav. Mus txog pem ces wb muab koj hlab pav nkawd ob lub qhov muag tso, wb mam li ua nkawd tso, koj ua kuv tus kuv ua koj tus na, kom nkawd txhob paub ces wb vam phem no xwb mog. Yog mas li ntawd thiab. Pab qhov muag ces wb mam sib hloov no ces thiaj tau ua lub tshiab tas li yom. Ua lub tshiab koj ua lub tshiab, ua li ntawd kiag mas, yuav li koj hais, thiaj tau ua lub tshiab. Tsis qas loo peb lam mus ua ke. Ua cas no? Hais ib yam rau koj na. Txhua zaus ces peb ua ke ces neb pheej rua rua muag ntsia wb ces wb muaj ntsis txaj muag na, ces wb ua ntev ntev tsis zoo na. Txog qhov chaw ua ces no nrhiav, muab koj daim no na yom, pav neb qhov muag mas ua kom neb txhob pom wb, wb thiaj ua lawv zoo na. Zoo mas. Ua ntawd xav, rau qhov tias yeej yog li yog hais, peb tsis pav qhov muag ces ua ces koj ntsia ntsoov kuv, kuv ntsia ntsoov koj ces zoo li tsis zoo li yom. Ces peb tsum pav qhov muag peb mam ua thiaj zoo na, thiaj tsis los ua ntev ntev na yom, thiaj li zoo li tus tshiab tas li koj tshiab kuv los tshiab. Wb pav kiag yog wb tsis hnov wb ua ces neb mam daws kiag, pav kev ua neb pw ke ces wb ua ke ces wb niam khiav na. Ua no xwb yog. Ua li pas tas hais na. Tib txoj txog ces koj txoj no qhov muag li hais. Zaum no mas yuav zoo xwb, pom qhov muag neb tsis ntsia mas ntshe npaum nkaus li tsis yog ua neb ua tus tshiab li os. Vaj Nchoj, ua cas koj qeeb tag npaum na, tsuag tsuag luag maj maj lawm thiab ho. Koj maj heev os. Maj ho. Maj ces ua tsuag. Ua no yom, peb ua no thiaj zoo yom. Tos koj qhov muag. Ua. Tsis pom los. Kho tsis pom los. Puas zoo koj hais na? Nchoj, koj niam khav tag mus ntawd koj muab pav hmo tib si ua puas zoo na? Pav no zoo tiag tiag yog. Kuv nco mas kuv hnov kuv lub qhov quav khoob kiag khoob kiag khoob kiag, looj hlias looj hlias looj hlias li os. Kuv ces zoo nkaus npau suav ib kuag ib kuag lawm. Ces looj hlias looj hlias zoo li ntxeev tiaj los yog khwb twg li, paub li. Li ntawd los. Ua cas nkaus pob tw nruj na. Koj kom wb pov ua, koj he os, nco qab khaws qhov kuv os xwb as. Tau kuv cas nkaus kuv npau suav ib kuag ib kuag ho tsis yog npau suav yog tiag tiag thiab, twb yog kuv nco qab khaws qhov kuv os. Cas kuv ntuj ntshe haj yog kuv saib ho. Ib yam thiab. Kuv xav ntshe kuv thiaj zoo li npau suav, koj tseem npau suav li kuv thiab. Tus no yuav cas yog koj txhais puas los ntau.